iyi geceler. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle size bildirimlerin düşmesini bekliyorum. Umuyorum herkes iyidir. Evet, söz verdik. Almanya bugün dünya astrolojisi olarak sadece Almanya astroloji haritasını inceleyeceğiz. Neler olacak? Aslan Kova aksı tutulmalarında en son 2024, 2025, 2026 yıllarında aslında yeni girdiğiniz sevgili Almanya halkı 2 Ekim 2025, 2 Ekim 2026 arasında Almanya ile ilgili öngörülerimizi yapmıştık. Solar Return haritanızı incelemiştik. Şimdi 2026, 2027 ve Aslan Kova aksı tutulmalarına bir yerleştirelim bakalım. Almanya astroloji haritasına neler öngörüyoruz? Hep birlikte gelin bunları konuşalım. Teşekkür ediyorum. Size de merhaba, hayırlı geceler. Nasılsınız? İyi misiniz? Dolunayın enerjilerini dolu dolu deneyimliyoruz, yaşıyoruz. Gergin bir dolunay sevgili arkadaşlar. Gergin, ölçüsüz, kimine hadsiz gelecek bir dolunay. Bu dönem şimdi Almanya'ya giriş yapmadan önce yine bir bireysel olarak da öngörülerde bulunalım. Gerginiz, agresif adam. Hani böyle hiç ummadığınız şekilde bakarsınız çok cici bici insanların çok sert tepkileriyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden sınırları geçmeyin. Haddi hiç kimseye karşı aşmayın. Ne dedik? Bu dönemin mottosu hiç kimse vazgeçilmez değildir. Kendinizi vazgeçilmez sanmayın diyor. Vazgeçilmez olduğunu düşünen isimler içinde yaprak dökümü başlıyor. Ülkemiz içinde bu gerçekleşecek dolunay ünlü isimlere, iş adamlarına, sağlıklarına yani tanınmış isimlerin sağlıklarına, varlıklarına, mallarına çok dikkat çekiyor sevgili arkadaşlar. İyi geceler. Hayırlısı olsun diyelim çocuklarınız için. Kısmet olursa oğlum yüksek lisans için gelecek inşallah kabul diyelim. Haritasını gördük oğlunuzun. Merhabalar. Yükselen sevgili Oğlak arkadaşım. Biraz öyle herhalde Şelale Hanımcığım. Herkes için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz ama değil mi bedel ödetebilir böylesi dönem. Yani Plüto, Juno kavuşumu karşısında bir Jüpiter Aslan karşıtlığı var. Bakın şimdi toplanmaya başladık. Özellikle girişte yine ben bir sohbet edelim. Sohbet havasında da olsun istedim. Almanya astroloji haritası için hayli stresli dönemler başlayacak. Şimdi ben hermetik ezoterik astrolog olduğum için de dragonik haritasına da baktım Almanya'nın. Biz neydik? Normalde Güneş Akrep ülkesi görüyorsunuz ama dragonikte Güneş Algol ülkesiyiz. Hani İsrail Algollü falan diyoruz ya biz de bir Güneş Algol ülkesiyiz sevgili arkadaşlar. Almanya'da mesela Mars'ı aslan olan bir ülke. Şimdi öyle de sert açılar var ki sevgili arkadaşlar Almanya'da. Hani caddeleri, sokakları bakın gerçekten sıkıntılı durumlara çevirebilir. Halk kendi içinde de ayrışabilir. Çünkü özellikle Almanya gibi göçmenlerin çok olduğu ülkelerde ırkçılık konularını çok uzun süre konuşacağız. Ve aynı zamanda uzun zamana haritanızda yayılacak şekilde ülke içinizi karıştıracak şekilde hani ben bunu şöyle diyorum ülkelerini istila eden göçmenlere karşı çok büyük protestolara gebe olabilirsiniz. Sevgili Almanya halkı diyebilirim. Özellikle Almanya'da yine hep Christmas pazarlarını görüyoruz ya. Ne zaman? Kasım, Aralık'ta ülke liderlerini ilgilendiren, kimlik sahibi soylu kişileri ilgilendiren gündemleri Almanya astroloji haritası da deneyimleyebilir. Özellikle bu 2-3 yıllık süreçte Almanya astroloji haritası hani şöyle bir uzun öngörü 5-11 aksına gelecek çünkü dragonik haritanızdaki bu tutulma çocuklar, eğitim kurumları, buralarda yaşanabilecek ırkçılık tarzı
Hatta bu öngörüyü şöyle yapmıştım size, bu bizim için de geçerli diye. Hatırlar mısınız? Fotoğrafya basına yansımasıdır. O dönemde Almanya astroloji haritasını Ekim, Kasım'da öngörürken okul saldırıları, biliyoruz zaten Almanya gibi ya da farklı böyle ırkçılığın yaşandığı, din, inanç, ideolojilerin çok daha fazlasıyla karışık olduğu ülkelerde çok olabiliyor. Ama bu yıl 5-11 aksı tutulmalarını Aslan Kova olarak okursak bu ülkede, şimdi değiştireceğim sonra tekrar. Eğitim kurumları, çocuklar ve buralarda yaşanılacak ırkçı olaylar, tabii ki kundaklama çok dikkat çekici durmakta. Almanya ülke yöneticinizle de ilgili sıkıntılı durumlar yaşanabilir sevgili arkadaşlar. Fazlasıyla diyor ki bize ırkçılık geliyor. Üst düzeyde tedbirli olmalı, ateşli bir gündemi işaret ediyor çünkü. Ayrıca 2025'te şöyle de bir öngörü yapmıştım size yine tutulmalarla. Almanya uzunca süre, daha 2026'yı kapatmadık, 27-28 yıllarını da içine alacak şekilde bakın sınır kapılarını kapatabilir. Neden? Değil mi? Ülkesine gelecek göçmenlere karşı diyelim mesela. Sınır kapılarını kapatabilir diyor. Mesela ülke meclisinin şimdi biz sadece kendimizde zannediyoruz karışıklık ülke meclislerinde, ama Almanya astroloji haritasının da fazlasıyla ülke topraklarında yöneticilerinde sıkıntı oluşturabileceğini gösteriyor. Mesela önemli bir ismin Almanya'da da intihar etmesi, suikaste uğrayıp intihar süsünün verilmesi gibi ses getirecek bir olayı da işaret edebilir bize. Evet, aşırı sağ, değil mi? Almanya'da bakın halkın bir tehlikeli durumla karşılaşması olasıdır. Özellikle 2027 yılında şimdi yaşamayacak mıyız diyebilirsiniz. Almanya şu anda çok mu iyi? Hayır. Karışık. Zaten ne yaptı? Mars, Uranüs, ikizler. Normal dragonik kullanmayalım. Tropikal haritanızda 11. evinde başlattı bu kavuşum enerjisini, 2 yıla gök kubbede bir çentiyi bıraktı. 11. ev ne diyoruz? Doğal afetler. 11. ev sevgili arkadaşlar meclis, parlamentodur. Demek ki meclisinin, parlamentosunun karışması gibi olay. Savaş sıçrayabilir mi? Evet, savaş sıçrayabilir. Rusya da size sıçrayabilir. Vladimir Putin de sizin o tarafa sahneye çıkıyor yani. Hangi ülke için yazdınız bilmiyorum ama Ruslarla da bir karşı karşıya gelecek olan grubun içinde Almanya'da var. Şimdi anlamadım ama ben anlatayım o zaman size. Burası burççu astroloji sayfası değil. Burç yorumu yapan, burç fal, bakla falı gibi bakan bir astroloji sayfası değil. Alışık değilsiniz demek ki. Sadece burçlar kuşağıyla, magazin kuşağıyla koş koş, Merkür Retrosu bitiyor, hadi halayları çek astrologçuklarıyla uğraşırsanız anlamazsınız böyle. O yüzden sizin burası almaz bizi, olur mu? Gidin, hiç vakit kaybetmeyin burada sevgili arkadaşlar. Dünyanın her yeri, bakın şimdi Merkür, Venüs hayli sert açılarla girecek Almanya astroloji haritasında hemen Ekim 2025'te. Şimdi vergileri falan biz zannediyoruz ki bizde. 2027 yılında Almanya'da sevgili arkadaşlar mesela birçoğumuz Venüs akreple gireceğiz. Kredilere, borçlara, özellikle Aralık ayındakiler
Dikkatli olunuz, olur mu? Aralık ayı doğumlular daha doğrusu. Venüs Akrep'le yeni bir solar return haritanız şekillenecek. Biraz krizi durumları da işaret edecek. Şimdi herkes derecesine göre giriş yapacağı için zaten Plüton'un apex noktası gibi bir yere girecek haritalarımızda. Evet sevgili Polonya, evet Polonya zaten gündeme geldi, geliyor sevgili arkadaşım. Bir bahaneyle, bir sebeple girebilir diyor. Ama sınır kapılarını kapatması demek ki gelecek göçmenlere karşı ülkesini korumak adına diyelim sınır kapılarını kapatması gibi gündemleri de görebilirsiniz diyor bize. Trafik sevgili arkadaşlar kazaları çok ses getirebilir. Yol kapanması, Almanya astroloji haritası, fırtınalar geliyor. Yani olumsuz hava koşullarının üçüncü evdeki bu gösterge sokağa çıkmaya sıkıntı oluşturabilecek. Umarım sokağa çıkma yasağı olarak yaşamazsınız. Sokağa çıkma yasağı olarak yaptırımlar gelmez. Ama sel felaketi ve fırtına biraz ağaçlarınızın uçuşmasına, çatıların uçuşmasına sebep olabilir diyor Almanya'da. Yerleşim yerlerinde sıkıntılara sebep olabilir. Ben size teşekkür ederim. Zaten küresel olarak doğal felaket zincirlerini yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Her gün bir ülkede bir şey yaşanıyor ama balık başak aksı tutulmaları, şimdi nehir taşmaları, dere taşmaları, birazcık doğa felaketlerinin içine suların taşmasına da alabiliriz ve buradan özellikle Avrupa ülkelerinde yaşam yitirmelere, yani bunu aslında sadece Avrupa'ya almamak lazım. İnsanların yaşamlarının kısıtlanmasına, tahliye olmasına görüyoruz değil mi? Fransa mesela çok öngörü yaptık. Neydi? Mars ikizler ülkesiydi. Damdan düşecek ülkelerden bir tanesi. Kıbrıs astroloji haritası, biz keza yine Türkiye astroloji haritası, Yunanistan astroloji haritası. Hepimiz Mars ikizlerin sert etkileşimi içindeyiz. Keza yine 2025 22 Mayıs 2025'te bugün Instagram'a story olarak koyduk. Hem sözlü anlattık hem defalarca anlattık. Ne dedik? Uranüs ikizler geçişi bize aslında 2025 yılında fragman verdi Uranüs ikizler önümüzdeki artı 7 yıllık süreçle ilgili. Bir, havai fişek fabrikalarını çok anlatıyordu. İki, volkanların farklı kürelerden gök kubbeyi havai fişek gibi parlatması. Büyük iklim felaketleri diyordu sevgili arkadaşlar. Ve Japonya, Çin, Vietnam, Kore gibi ülkeleri çok işaret ediyordu. Onun için 22 Mayıs 2025'te hem yazılı hem de sözlü tarihe notumu bıraktım. Bu bir büyük afetin, doğal afetin habercisidir. Okey, doğal afet deneyimliyorum. Bu bölgeler zaten sürekli. Tsunami uyarısı da alabilir. Gayet normal, evet. Fakat Geennah'ta tutulma oldu. Bir yöneticisi Mars, bir yöneticisi Satürn. O zaman nükleeri de konuşacağız diyor. Umarım nükleer silah kullanılması, Japonya, Kore bu taraflarda nükleer sızıntıya sebep olabilecek ya da felaketlere, dünya genelinde de radyoaktif maddelerden sıkıntı geliyor sevgili arkadaşlar. Bu da birazcık bize işaret ediyor savaş şekillerinin değişeceğine, insanlara karşı umarım böyle bir suç işlenilmez diyeceğiz. Dünya genelini izleyelim. Radyasyon kazaları, radyoaktif sıkıntılar, sızıntılar fazlasıyla olabilir. İşte bu sebepten ötürü patlaması, Allah korusun yangın çıkması, santrallerde sıkıntı oluşması, nükleer tıpla ilgili sıkıntılı durumlar,
diyelim olabilir. Akut olarak radyasyona maruz kalan insanları çok dünya sahnesinde görebiliriz. Şimdi tutulmalarla devam edelim Almanya astroloji haritasına. ...2027, 2028 hatta içinde dedim ya siz Almanya'da sismik hareket beklemeyebilirsiniz ama ben Almanya astroloji haritasını inceliyorum. Yani sismik hareket de görebileceğimizi gelirse hiç şaşırmayınız yani Almanya ve çevresi. Sizi de bu doğa felaketleri içinde yorulmuş, üzülmüş bulabiliriz diyor. Çünkü hazırlıksız yakalanacak ülkeler değil mi bunlar? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şimdi Temmuz'un artık Kova dolunayındayız. Etkisindeyiz her birimiz. Bu dolunay enerjisi Ağustos, Eylül yeni bir haritanız Ekim'de şekilleniyor. Halk için biraz tehlikeli geliyor. Halk, Almanya halkı. Bir, meclisinizde 2026 kapanışına kadar. Biraz tehlikeli durumlar yenileniyor. Ne kadar güzel. Altyapısı çok eskimiş Almanya'nın. Harika. Belki halka bu altyapı yenilenmesi sebebiyle sıkıntı. Trafikte böyle sirayet etmiş olabilir. Bir şeyler gecikmiş olabilir. Ay Mars karesini altyapı diyor. Ay Mars akrepte girdi bakın. Ne güzel ülke astroloji haritasında sembol çalıştırmış Almanya. Altyapısı akrep. Çok eskimiş. Tren yolu, alt geçitler, metrolar yenileniyormuş. Arketipi çok güzel kullanmış Almanya. Tebrikler. Ay Mars dikleşmesiyle gireceksiniz ve hemen bu dolunayda. Bu dolunay bu ülke astroloji haritasında özellikle Solar Return haritasında krizli geliyor. Kontrol dışı patlama, yangın görülebilir diyor. Çocuklarla ilgili Almanya Ağustos, Eylül'de umarım sıkıntılı büyük durumlar yaşamazsınız. Ses getirebilir diyor. Bak şimdi yani Almanya'da yıkıcı sismik hareket iddia edemem. O çok fena olacak diyemem ama sismik hareketin göstergesini de gösteriyor bize. Doğal afetleri de konuşabiliriz diyor Almanya'da. Yıkıcı olur mu olmaz mı Allah bilir en doğrusunu fakat olabileceğini de gösteriyor. Evet şuradan Türkiye gibi mi olacak tüm dünya? Zaten tüm dünyada karışıklık var. Almanya'da zaten Türkiye gibi olmuş. Kimle konuşsam Almanya işte ben 2006, 2007, 2008, 2009'un Şubat'ına kadar çok seyahat etmişimdir Almanya'ya, Berlin'e, Frankfurt'a, Münih'e. Yatılı bir hafta 10 gün kalmışımdır. Eski Almanya yok diyorlar senin gördüğün zamandaki işte Berlin. Doğrudur. O zaman da çok Türkiye'ye benziyordu bana göre. Çok Türk vardı. Şu anda da öyle. O yüzden bize benzemesi gayet normal. Ay Mars karesiyle giriyorsunuz. Plüto çocuklarla ilgili bu ay ve Eylül ayında krizli durumlar deneyimlenebilir diyor sevgili Almanya astroloji haritası. Allah korusun ama kınadığımız terör tarzı olaylar nerede? Festivallerde, şölenlerde, sizde değil mi? Oktoberfestler mi oluyordu? Bira festivalleri. Böyle festivaller içinde Mars karesi isyankar bir Almanya görebilirsiniz diyor dünyanın sahnesinde.
isyankar bir Almanya görmeniz normaldir diyor halkı. Sevgili Gül Hanımcığım, yayında mısınız yoksa ben kapatayım mı? Rica etsem yorumları kapatabilir misiniz komple? Sorularınız var mı arkadaşlar? Çünkü yorumları kapattıracağız. Çok hadsiz. Biz ekran görüntüsü alıyoruz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaysanız yorumları kapatalım komple. Halen geliyor Gül Hanımcığım. Şimdi kapattık mı? Tamam. Çok teşekkür ederim kapattıysanız. Aynen sevgili Kerem Kalabulut. Halen geliyor Gül Hanımcığım. Yorumları kapatamadık herhalde. Devam ediyor ya da bana geliyor. Aramızda okyanus var ya sizinle. Ben de gireyim buradan. Hangimiz önce kapatırsak. Kapatabildiniz mi? Bana mesaj çekerseniz. Kapattım yazıyorsun da Gül Hanımcığım. Halen ben yorumları görüyorum. Yorumlar devam ediyor. Kapanmadı hocam yazmış. Maria'cığım nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Kapanmamış Gül Hanımcığım. Mina Hanımcığım öyle olmuyor işte. Geçen sefer siz hani bize kızmıştınız ya işte sizi takip ediyorum yorum yaptığım için filan. Maalesef o dediğin öyle olmuyor. Hele şu anda hayatımda hadsiz insanlara hiç kesinlikle tahammül edecek durumda da değilim. Hiç kimseyi affetmediğim bir dönemdeyim. Direkt biletini kesip cezalandırıp gönderdiğim bir dönemdeyim kendi hayatımda dahil. Edepsizlik, hadsizlik bu kanalın sevgili arkadaşlarım yöneticisi olarak ya da anlatıcısı olarak diyeyim beni rahatsız ediyor. Şimdi bir terslik var Gül Hanımcığım buradan ben de hükmedemiyorum şu anda. Hatta ben sizinle mesajlaşabilir miyiz Gül Hanım? Hemen üyelere özel çevirebiliyor muyuz bu yayını? Oldu mu acaba? Bilmiyorum. Buradan ben de bir şeyler yaptım sevgili Gül Hanım. Şimdi Almanya halkını hayli yorucu bir dönem bekleyebilir. Açıkçası Aslan Kova aksı tutulmaları aslında bütün dünya halkları adına değişim ve dönüşümü getirecek. İşte görüyoruz bir yerde bankayla ilgili artık sıkıntı çıkıyor. Halk sokakları ateşe veriyor. Bu ülke diyor ateş alanına döndü diye Lübnan'ı okumuşsunuzdur sevgili arkadaşlar. Demek ki Almanya astroloji haritasında da Ay Mars karesinin aktif olacağı hemen bir dolunay Ağustos ayı varsa önümüzde Ağustos, Eylül agresyon var demek ki. Fakat Plüto Mars dikleşmesinin
bize meali, Allah korusun ama kınadığımız terör tarzı olayları işaret edebilir. Kınanan terör tarzı olayların yaşanmasını görebilirsiniz diyor. Ülke halkını yakından ilgilendiren, sağlığını işaret eden halkın da salgın hastalıkları konuşabiliriz Almanya'dan. Şimdi Almanya astroloji haritasını bir dragonik haritadan da çıkaralım. Evet, Ağustos 2026 tutulması ülke meclisinde değişim olabileceğini, işte belki parlamento binanız taşınacak. Ben bunu Türkiye astroloji haritası için söylüyordum Uranüs ikizlerdeyken. Hani Almanya astroloji haritasının sevgili arkadaşlar meclisi adına konuşalım. Çatıları uçsa hiç birlikte şaşırmayacağız. Hepimiz şok olmadık diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Çatınız uçabilir yani. Sizde de meclisi feshetme, kurulamaması, düşmesi, çökmesi gibi durumlar olabilir. Kapalı yer yangınları, cezaevleri bizdeki gibi. Harikasınız Gül Hanımcığım. Ben de galiba üyelere özel döndürdüm yayını. Doğru mu yaptım? Bilemiyorum. Orayı da istiyorsan açabilirsin madem böyle. Bundan sonra üyelerimiz sadece bize yorum yazsın yayınlarda. Gündemlerin içinde meclis kurulamaması, düşmesi gibi Almanya'da da gelebilir diyor sevgili arkadaşlar. Duyabiliriz Almanya Meclisi'nin hop karışmasını. Hades'in üzerinden Almanya'da bir Uranüs geçişi var. Hadi bakalım hayırlı olsun Almanya halkı. Lider değişiminizi, hükümetinizin içinde yaşanabilecek karışıklıklar çok gündemde olabilir. Fakat bu tutulma halkı güçlendiriyor sevgili arkadaşlar. Bizde ne ikinci evden bir geçiş var, 2-8 aksı tutulmaları deneyimleniyor. Özellikle Satürn, Koç, Jüpiter, Aslan, Aslan burcundaki tutulmalar ne kadar halk için biraz olumsuz ya da yorucu olsa da Almanya astroloji haritasında halk adına hayırlı çalışabilir. Hemen şuradan bir evet şuradan Dragonik'ten çekelim. Spor müsabakalarında hayli ön planda olabilir Almanya. Satürn Koç, Neptün Koç geçişi. Bizim de filenin sultanlarından yüzümüz güldü. Var mı sormak istedikleriniz? Yani Almanya'da ırkçılık, kundaklama, unutmayın Akernar'da tutulmalar oldu zaten. Akernar derecesinde olan bu tutulmanın içine tabii ki Almanya'yı da bildiğimiz gibi hep görüyoruz zaten kundaklama olayları ama daha çok artabilirin göstergesi var.
Seyahat kazalarına dikkatli olunuz. Tren kazası ses getirebilir diyor Almanya'dan. Jüpiter'i zaten 8 derece Aslan Burcu'nda olan bir ülke. Gelelim bakalım böyle. Bir lider biliyorsunuz isim yazmıyor. Siyasetçinizin ya da bu sanatçı da alabilirim bu göstergeye. Bize kimlik sahibi, soylu, eskinin kralı, bugünün lideri, yöneticisi diyoruz. Mars-Uranüs orta noktası Memosia, hafızadaki eski birinin yaşadığı, bakın intihar olabilir, suikastin intihar tarzına bürünmesi konuşulabilir. Bu tarz bir tanınmış kişinin vefatı Almanya halkını derinden sarsabilir diyor. Ama Vesta fırtınalar, Vesta'sı ikizler olan bir ülkedir. Kasırga, hortumlar, sert bir kış geçirebilirsin diyor Almanya halkı. Mesela sizde de rüşvet, Hidalgo, 18 derece Satürn Koç, çocuk kaçırmaları, kayıp çocuklarla ilgili Almanya'da da çok ses getiren olay gelebilir. 18 derece Koç, Almanya'da çiftçileri, reçberleri, hayvan besicilerini çok konuşabiliriz. Öyle yerlerde yangınlar çıkabilir. 17-18 derece bu Oğlak, hırsızlık gündemlerinin çok daha ortaya çıkmasını işaret ederken çocuklara işlenen suçlarla ilgili bakın Almanya'da da hayli ses getirecek, halkı hayal kırıklığına belki uğratabilecek olaylar yaşanabilir diyor. Kayıp çocuklar. Dokuz derece Vindamatrix ülkesidir. Güneş derecesi tutuldu zaten. Ekim 2024'te Almanya astroloji haritası. O zaman değişen liderinizi hep birlikte basında konuşacağız. Ama bir kaza içeren olayla yeni bir seçim görebilirsiniz diyor bize. Var mı sormak istedikleriniz sevgili üyelerimiz? Dünya genelinde de kendi ülkemizde de sevgili arkadaşlar salgın hastalıklar, balık başak aksı, bugün suyla ilgili işte enfeksiyon, zehirlenme yaşayanlar falan okudum ben basında. Siz gördünüz mü? Ya sevgili Burak Bey, bilmiyorum, bakmadım. Hani ülkede şimdi bir kimlik değişmesini, Venüs, vergileri, siyasetçileri, finans, ekonomi. Bakın borsa da sizde etkilenecek diyor. Spekülatif yatırımlar, borsa. Ekonomiyi zaten dünya genelinde fazlasıyla konuşacağız. Ya dediğinize tam bakmadım ama açıkçası şöyle bir bakalım. İşte bu demografik yapının özellikle Almanya'da bozulması, ekonomik olarak darlık getirmesi diyelim ya da gelir ve medeni durumların, değil mi, cinsiyet, yaş oranlarının
etkilendiği bu durumda Almanya'da sevgili arkadaşlar sınırları kapamaya ben göçmenlere karşı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederiz bu arada katkınız için. Evet, ben izninizle ayrılıyorum. Yazılı olarak da Almanya astroloji haritasına şimdi burada inceledik,lerimin öngörülerini yapacağım. Ama asıl ses getiren olaylar 18 Temmuz 2027 tutulmasıyla Almanya astroloji haritasında daha ortaya çıkabilir. İşte burada özellikle çocuklara karşı işlenen suçlar, ses getiren huzurevi, hastane olayları burada da görülebilir Almanya'da. 26 derece kilonda yengeç ülkesisiniz. Karşıtlığınızda bir 2028-27 yılında bir tutulma gelecek. Ben de size sevgiler, selamlar. Şöyle de bir bakalım yine Uranyen astrolojide. Sağlık sağlık, biz Almanya'dan da bir salgın hastalıkla Dünya Sağlık Örgütü'nün bizi korkutmasıyla mı diyelim karşılaşabiliriz sevgili arkadaşlar. 12 derece Haycıya Balık burcu ülkesi. Şöyle bir gelelim. Sevgili Aysun Uygur Hanım, haberin vardır herhalde. Sen bize kanal üyesisin. O yüzden size kapalı değil. Yanında yıldızlarım var görüyorsan. Sana o yüzden açık. Almanya astroloji haritası özellikle 12, 13, 14 derece balık bu. Enfeksiyonların çok yayılabileceğini bize gösteriyor. Artı sizin halkada bu derecelerde tutulma olduysa da dünya halklarına adrenalin yükleniyor diyor sevgili arkadaşlar. Bol bol hep birlikte kalkıp hareket edeceğiz. Ama özellikle hani mental sağlığı ilgilendiren hastalıkları çok konuşabilirsiniz. Mental sağlığı bozulan insanların balık, sokaklarda tehlike saçması gibi durumlar görülebilir. Hani 12, 13, 14 derece balık, alkol bir numaralı. Hani sizde de zehirlenmeler, madde bağımlılığı, alkol bağımlısı gençler hayli ön planda olabilir. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yarın yeni bir yayında görüşürüz. Almanya için Sun Tuğba 82 ya da Yıldızlar 82'de öngörülerimiz var. 2025 yılına daha detaylı aşağıya doğru gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine bu yayından sonra yazarım. Dönüp bakabilirsiniz. Ah sevgili Evrim Hanım, yarın tutulmayı, valla bu dolunay tutulma gibi. Yaparız inşallah. Tabii ki yaparız birlikte. Yorucu bir dolunay sevgili arkadaşlar. Kendinizi özellikle ilişkilerde ya devam ya tamama getirir. Hani geçmişten bugüne, değil mi, bakın 2025 yılıyla da bağlantılı bir dolunay olacak. Şimdi geçmişten bugüne yaşadığınız bazı ilişkilerdeki görmezden geldiğiniz krizleri artık göremeyeceğiniz bir döngüye sizi sokabilir bu dolunay. Fakat bu dolunay bir tutulma enerjisi gibi gerçekten çok sert geliyor, gümbür gümbür. Her birimizi hayatımızın aldığımız farklı aks alanlarında yorabilir, sarsabilir. Bu sanki sadece bir dolunay değil. Unutmayın, bizim ülke haritamızın 8. evinde. 8. ev krediler, borçlar, faizler, ülkenin güneşine, satürnüne ilerletilmiş vuruyorsa isim yapmış, önemli. Ne diyelim, yaşça büyük kişilerin hastalanması,
İş adamları olabilir, futbolcu olabilir, değil mi? Bakan olabilir, siyasetçiler işte olabilir. Bu kişilerin sağlık yönetici önemli isimler olabilir. Bunların hastalanması, sağlıkları, kaderi planda aramızdan ayrılması gibi durumları konuşabiliriz. Dolunay'ın etkisi bizim astroloji haritamızda hem toplumsal hem ekonomik hem de böyle önemli isimler. Mesela bugün yine gördüm, Giller var ya, onlara sosyal medya erişim yasağı gelmiş sevgili arkadaşlar. Sosyal medyada erişim yasağı. Daha da çok sosyal medyada böyle YouTuber'ların şu anda ya da isim yapmış kişilerin, bu bir futbola da gelebilir, futbolcu kulübüne de gelebilir. Güneş ülkenin 11. evini yönetiyor. Siyasetçisine de gelebilir. Mecliste feshetme günlerini konuşabiliriz sevgili arkadaşlar. Karartma günlerini gibi gibi. Çok çok olay getirir. Uzunca yıllar değişim ve dönüşüme doğru hep beraber merhaba dediysek, işte ülkede bu tür geçmişte yapılması gereken ama yapılmayan, 2023 yılında 7 milyon takipçileri vardı bu arkadaşların. 7 milyon. O zaman niye kapatmadık? Bak ama ne güzel. Artık kapatmaya gidiyoruz demek ki. Bunlar gibi olan daha birçok isimleri. Ya ben ne diyeyim ki size? Geçen gün kızım hamile bir YouTuber'ı, influencer'mış galiba. Çocukları varmış. Çok tanıyorsunuzdur ismi. Eşi doktor filanmış bu hanımefendinin. Ha dedim, kimmiş bu? Gel getir bakayım. Takibe bak dedi, ben takip etmiyorum. Ha, halkın YouTuber'ının ya da ne bileyim hitap edenin, yani seviye aşağılarda bacılarım diye kremler satıyorlar size bacılarım. Samimiyet de saygısızlık da değil. Yediklerinizi milletin gözüne soka soka bir kaldınız sevgili arkadaşlar. Şimdi ne diyorum? Aramızda ilk taşı günahsız olan atsın. Onu takip eden 7 milyon kişi kalkıp çürüdük demeyecek. Benim kanalımda hele hiç demeyecek sevgili arkadaşlar. Çürüdük, yozlaştık. Şimdi ünlüleri de gördük mü? Para ünlüleri de etkiledi. Şimdi isim vermeyeceğim. Biliyoruz. Sanatçılar üyelik açmışlar. Ülkedeki artık yani zenginin, high life'ın da bak ekonomik durumunu konuşuyoruz. Mayalı fotoğraflarını. Vallahi hiç niyetim yok gidip üye olayım da mayalı fotoğrafını göreyim. Geçtim ben alım gücü olmayan halkıma. Alım gücü yok zaten emeklinin, değil mi? Alım gücü olanları dahi rahatsız edecek bir döngü geliyor diye 2022, 2023, 24 sırasıyla sayayım, 25, 26, 27 hakiki astroloji değerleriyle anlattık. Şimdi bugün sanatçılarımızın, ünlü sanatçılarımızın işte mayalı bikinili şarkıları fotoğraflarıyla üyelik açtığı sayfalarda diyorsun ki vay be, ekonomik kriz alım gücü olan sanatçımı da vurdu. Yanlış mı? Ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara sevgili arkadaşlar. Çok daha fazlasıyla da işte bu dolunay bize halkın, sevgili arkadaşlarım, ekonomisini, cebini ilgilendiren durumlarını, piyasalardaki hareketliliği, borsaları konuşacağımızı gösteriyor. Daha görünür olmak isteyeceğimiz ama isyankar olacağız. Kimsenin sağı solu belli olmaz böylesi dönemlerde sevgili arkadaşlar. Çok cici bici insanlar olabilirsiniz. O yüzden sınırlarını kimsenin zorlamayın. Ay bu çok iyi, bu çok sessiz, bu çok sakin, bu benim kurtarıcım. Kapısını çalarım, telefon açarım, beni kurtarır falan diye düşünmeyin. Karşı taraftan tokma, Plito yiyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kendinizi Plito, cehennemin kapısında bulabilirsiniz. Plito, cehennem, namı diğer sevgili arkadaşlarım. O yüzden haddi aşmayın. Aslan, ölçüsüz davranmayınız. Şimdi Satürn 14 derece Koç burcunda gerileme hareketini başlattı. Ben 14 derece teraziler, 10 derece teraziye kadar, fakat 13-14 derecede Algorab var ve karşınızda Satürn var transitte. Jüpiter bu derecede olanlar, Merkür 12, 13, 14 derecede olanlar. Hele Jüpiter varsa davalık olursunuz. Algorab çıklar sevgili arkadaşlar. Algol'den de, hani algol filan tehlikeli diyorsun ya, Algoraplılara sevgili arkadaşlarım bu dönem cezai işlem çıkabilir, bilginiz olsun.
sıkıntılı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Satürn. Etik, ahlaki norm ve kurallara uymuyorsanız, işinizde artık her neyse hayatınızda hangi aksarda alıyorsanız sıkıntılı durumlar oluşturabilirsiniz. Spekülatif yatırımlar içinde olan insanlar, ülkemizin bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Fakat 5. evine sert açılar artık aslan kova aksı tutulmalarının ülkenin apex noktasındaki güneşi daha 9 derece aslanda var 2027'de. Venüs'ü, Jüpiter'i, bankaları sevgili arkadaşlar çöktüyse dikleşme apex noktasına geldiyse dikkat derim ben size. Alın size ülkedeki sanatçılar, kimlik sahibi, soylu kişiler, kaderi planda ayrılanlara, vefat eden ünlü isimlere, değil mi? Yıldızlar geçitine bir şey diyemeyiz. Takdiri ilahi ama şu anda ceza kesilenleri görün, örnek olsun. İşte bunlar kimlik sahibi soylu kişilerin daha çok adliye koridorlarına dökülmesi. 5. ev sosyal medya, sahne önü işlerini şık diye tık. Uranüs 150'lik atıyor bu arada. Tık tık. Maliye Bakanlığımızın da değişeceğini gösteriyor ismini. Maliye Bakanı, Merkez Bankası. Bakanlıklarda ayrılanlar, bakanlarla ilgili önemli gündemlerde olabilir diyor. Aslan Kova aksı tutulma